Kolomai ka tawte busno tini ang hai norong ni Deepak Entertainment YouTube channel tawte busong tini hai phajapi ko ang thani tini prawo tabuk busang ni election not yo edisi election toli nai 2026 ni asagawo ti pramo thabai tabuk BJP chini TT edisi ni bisingo election ngai ai election no BJP rok sekna ni bagoi khub chai to gui tongo hake chini ti prasad jona jati khai ngai ti prasad no kisa saklai mung tong nai message hai bung nai tawte busong no kisa bujina bagoi chai to di o TT edisi o BJP rok tam ni bagoi tupna ni musung jak tam ni bagoi hapna ni musung jak already si ti pramota BJP be alliance ngai ti pramota edisi o sarkar sal gui tong kai tam ni bagoi sol BJP sarkar tupna musung jak ti pramota no subayoi aboni reason rok tamo oboro kisa subai sai khnari wan tawte busong ni main reason ngai tawte busong Dr. Manik Shah to direct saka ti prasar no Roman script Ria BDC script ni chau Bangla ya kai Hindi script nai manu ya kai ba norok alka script tiari khadi jeta Roman script bad dui ron script no sumje sa panu Ria ok Dr. Manik Shah sol soi samani wama jaga ro saka Teri ang rono soranati Bangladesh ni Thaimani oba hairok samani kubongma jaga tongu tebo tongu edisiwo BJP tam ni bagoi kar autonomous district council o jot तो जात नि borok jotto धर्म नि borok tongna nango BJP mane सबका साथ सबका विकास आरो वानसा थुरुकसा टिप्रासा मणिपुरी जे साफानो थानसा खायु तमनानि गा ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल ओबो सिमिया टिप्रासा नि सिमि हिनि बसाव आ जागा जत तंस नि borok tongmanna नि बागैसि जों BJP एडिसिओ सपयना नांगो आके मारथाय विकास खाय दिनाय एडिसि विकास नाय ओ कक साव कक गाय टाउटे बुसक न रकबो बुजिखाना आके आगे सिमिन साबानि जुदिन एडिसिओ BJP राव खापाकाय जे जागा पानु नंबरन कक तमानि माया वासा मा दानाय Joton tongan nanai joton mili tongan ini sajak tabuk general area already segi pebeka prahani kita edisi buseng nai tongo abo no ojom jati khai tonai BJP ti prasara buji maya o meaning no wanchani bokrong no borok chabui maya nini busang direct se sai tongo jotto jatni ongsoni borok dormoni borok jotto si tongmano angka TT edisi autonomous district council ni meaning tamo tongsi aborong no bujirina ni bagoi chaito ditaute buksong je sinai nungai rok kento jonojati ni sinai rok tongphano reboti tirpasong sitoi no murkhongui tongo siangui tongo borok ni asuthani bagoi tamo paper rogo khonamani nokmani ba reboti tirpra bora tiprasar no cycle auto gari rok bagna ni bagoi edisi election ni purpose ni bagoi 33 koটি rang rimani rok chai pebe kai ni reboti tirpra ni bumungui paper rogo kaitong ngai borok abono borong khaneta ango suru bohok supungnani borok Kichuria ti prasar no borok nije janan simisi nungje sapano prasar no star di khar di hinoi gam ro hoti ara no borok janai moji boot man to moji boot maya borok saiman edisiwo ti pra BJP ro kun sumpan boot maya abon bagai orang ro no edisiwo rang ro homan ro no borok chai khibai abo hongkai men kubui ngai norok saiman benga dakte buksam Dr. Manik Shah je samani kok rok prasar no Roman script ria edisiwo BJP hapang phaya kai wansa danai abjoton kubuing bai kha ini je samani statement rok jonojati ti prasar bangla board buji ya phunuguri di kobama social media o viral tongo Dr. Manik Shah kok samani rok wongma sini borok sini riang bosong ni borok bu bangla buji mena baksa jomatia bosong ni borok bu baksa bangla buji mena prasad deburma bosong ni borok bu baksa bangla buji mena to buji mana bagai chai to di buji ya ke bata musaka buno je sine rono khnaredi sawi subai khnaredi inchali bangla bujina ni bagai chai to di tamor sha aboni pore norok sango auk di BJP o join khaidi BJP o thamdi ti prasana sokongmor songna ni bagoi samung khaimani ekunu office rogo paper rok simani rok norok kahambai pore di nai DCD abon pore signature di DM office o DM rok tam sui notice ro ho abron kahamkai sinani bagai chaito ainu je refinery rok non sama bai puito tasadi oba hekemang ti prasano 75 bosor thokika bubagara ba kogno saw nor tabuk sianungdi thansangdi ambuno no kok borok basan bujugo bubagara je samane akogno bubagara bu kubongma jagao thagai saw sobarabo BJP rok no sarkar to bana ni bagai vote manna ni bagai rang bagu ara no na di hini saw ekono vote rifru nini bobisot no wan sokoi nong vote di sabona rinan na nini thinang ni bagoi nini busabuti ni bagoi nini next generation o nini sok thairok thangi thangmanna thangmaya hawo 70 bosor wansarok phayo Bangladesh ni phayo sasan suson khaipeka suno butar sukka suno bonjito khaitonika sini mantai soktai no bebak no porinani school college ni hoite medical porinani doctor nani DM nani police officer nani bama digar tongu sinti prasani aborok joton segi borok sinai khibeka sini mang sing tongwai nani tabuk sungsi oro order rinani sungu DM nani sunu chief minister nani sunu sikya mantri rok ngoi school college chal nani medical college rok khulugoi sinti prasarok se doctor ko bama brung tongnani ajagao sungno medical porinani rilia suno DM IS porinani rilia nini kubangma suno kosoko kanani borok kasito nika abono sinan nangai taute buksong abono chawo bubagara bu norok
Thansa ungdi tabuk busango songsi edisi bu sini nai general bu Agartala bu sini nai song busango ti pramot hani bising tui chief minister nai songsi politics ni bising tui songsi sal nai Tripura hano o hani busa buti roksi kai song population kompan tam khaba oroba je but kubang man nai je chongri hosang nai bose sarkara asugo kai boba haike manna hinke azon bagino bagaron sungjo to tiprasa support khai kai waza tok sar bu support khai penai joto nu ru phainai abon pura kai sit 30 ni bising man hakaino sarkar asugri manu abonu buba gara bunayo kai norok jotonu kaham no wan sukdi alai sokla yang yawoi otti prasa jonajati no buzukdi kubunani khaidi sak baisa kisamisa ramne bagai tawala laidi orang pusa tini khna tongu khna kai pai thang baksa 2 lakh rinai nei kam khaine seller rok amsuban thangai gundagiri khainai urinok soksa dinkai soginai aba hai borrom noi aithagok omoru sarkar phaiya pur kai nong biang thanai aba hai no wan sonan khai daukte busom sini tirpro belekeno bu shoitan bangkha oba hai kan kasitoniu sin ti prasani ka hamno kasitonu ti prasani man thai rozgar facility kubangma phai tongu jotonu kebeng sabu kebeng hingai je borok tabuk bangladesh ni phai tone borong ka bokrok bisi hindu rasto sramna noi bartha kotoro hindu rok tam khai tongkha o buddhist kridiba kubangma sikh varsik tongu kubangma dharma ni borok tong kubangma jat ni borok tong tini jammu kashmiro medical college doctor 90% aran thurusarok pori pass khaibeka boromang si doctor ungtong ke abona tabu college si bondo khariru amsoke hingsa nini desh ni borok doctor pori kusubo kamani dharma oil alka dharma ni borok nui college si bondo khai close khariru kabai hingsa to tong ke obai hingsa ta khlai nung sudo wansana sim khaina nai khainya sinti person buma khlai nai bubakara akok si saw bubakara sawo nini wansa judino doctor pori ke sinti person ke tam doctor pori me yang nai tamni barbe nini busa khai english medium pori nai ani busano khai bangla medium pori nai aboni bagai to roman script sungti person nango sinani nango Ake aja kau jonojati rok mungsar si saideman bini busa buti nakai English medium pori nai u bini busa nakai Bangla medium pori sia kasut kuiton nani obo hai ayu jonojati ti prasa khai tanai BJP leaders neta rok abon bagen public ok norok ke bulo gitar di wahai borok ni ongkori phai bubagarno logiri di bubagarno nung angjo to logiri kaisi wansa tokchar bulogiri nai kaisi bubagarni bising tui Tripura House sarkar asuk janai ti prasa chief minister nai ga agot labu sin ti prasani dokolung nai abonu bugara sai bujugu norok tamni bagoi bujia tamni bagoi sia politics tini tong khra kuroi saimana nai orang puisa ini phan gundami abu jottono ini tong khra kuroi nai be kubuino sina nai sung no borok hatani phaisi bidesi si sason susun khai tong kai sung hani busa butingui sung ek nga kai tam khaime tong nai tamni sung sason khaime tong nai sung ti prasa umano somai ma tang nai amsuk sawoni norok video no jema sak share khai joto lukrunong nan khadi paithago haina hai sasino nor jottono kaham tong ri susu tong ri tini ni bagai haina hai jottono kulon pika